الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьолаш дуьйцуш хьадогӀуш дара вай, вай хьахийра пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан велавалар хьокъехь. ТӀаккха и велавалар волу цхьайолу меттигаш хьехош дара вай, хӀара шолгӀа дакъа ду, кхидӀа дӀагӀур ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и велавалар волу, и къежа волу меттигаш юьйцуш. КаӀб ибн Малик, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза Табука гӀазоте ца воьдуш, цӀахь сецира иза цхьа а бехказло йоцуш. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Табука гӀазотера хьа а веана, тӀаккха нах тӀаьхьабиснарш, цига ца боьлхуш Ӏийнарш, мунепакъ нах хьа тӀе а оьхуш, пайхамарна шайн йоцу бехказлонаш юьйцуш, цунах кӀелхьарбуьйлура уьш, делахь КаӀбо хьа а веана, ша ма-дарра дӀадийцира пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цу дийцарехь баха КаӀбо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша салам делчи, تبسم تبسم المغضب, оьгӀазвахана волу стаг санна вервелира иза суна. Ткъа ша реза ца хилар хоуьйтуш. Абу ХӀурайрата дуьйцу: والله الذي لا إله إلا هو، إن كنت لأعتمد بكبدي على الأرض من الجوع. АллахӀ бен кхин цхьа а воцуш волу, АллахӀаца дуй бу ша, кхин цхьа а Дела воцуш волу АллахӀ бен цуьнца дуй бу ша. Мацаллех кхин дан хӀума доцуш, лаьтта иштта вахьа ма вуьжура ша. وإن كنت لأشد الحجر على بطني من الجوع. Дукха мацалла дан хӀума доцуш, тӀулг гай тӀе а боьхкий ма лелара со. Цо гойту вайна сахьабаш, цара хьегна йолу хало, мел халонгахь хилла уьш, мел балангахь, мацаллехь хилла уьш. ТӀаккха цхьана дийнахь ша дукха чӀогӀа мацвелла волуш, ша араваьлла, воьдуш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта вахьа вижина Ӏуьллучу хенахь мацалла кхин дан хӀума доцуш, пайхамар шена тӀехӀоьттира. فتبسم حين رآني, со гича пайхамар вела къежира иза. Сан куьг хьа а лаьцна, со хьала а гӀаттийна, соьгахь долу хьал девзира пайхамарна. Пайхамара элира соьга: «ХӀай Аба ХӀирр», – аьлла. Ас элира: «ХӀай Делан элча, ладугӀуш ву-кх со хьуна, хьалха ву-кх со». «Хьан вола тӀаьхьахӀоттий», – элира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна тӀаьхьахӀоьттина дӀавахара со, цуьнан хӀусам чу вахара со. Цо пурба а делла, чу вала пурба делира суна. Цхьа пхьегӀа хьа а эцна, чохь шура йолуш йолу. Пайхамара элира: «ХӀара мичара яьлла?» – аьлла. Цуьнга элира иза хьенех, минех иштта совгӀатана елла ю аьлла. «ХӀай Аба ХӀирр, – элира пайхамара. – ЛадугӀуш ву хьуна со, хӀай Делан элча», – элира Абу ХӀурайрас элира. «Вале Суффа олуш болчу меттехь болу нах къен нах хилла иза маьждигехь, цигахь, эцу навес кӀелахь Ӏаш хилла нах, къе болуш, дан хӀума доцуш болу пайхамаран асхьабаш хилла уьш цигахь. Пайхамара шена цхьа совгӀатана хӀума йича, я хӀонс йича, царна дӀайохьуьйтуш хилла иза. Пайхамара элира: «ДӀагӀо, дӀагӀо вай цига, эцу Суффа, эцу кӀелахь болу сахьабашка хьакхайкха», – аьлла. Ша, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и пхьегӀа хьа а эцна шура чохь йолуш, шен куьйга тӀе вахьа елира иза. Соьга хьа хьаьжира иза, велавелира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нах хьа а кхайкхина уже массара меллачул тӀаьхьа шега хьа хьаьжира пайхамар. Цул тӀаьхьа велавелира пайхамар. Пайхамара элира: «ХӀинца со а, хьо а ву-кх виснарг, хӀай Абу ХӀурайра», – аьлла. Ас элира: «Бакъ лоьху хьо, хӀай Делан элча». Пайхамара элира: «Ваха а, мала», – аьлла. Ваха а хиъна мелира ас. Юха а элира пайхамара: «Мала», – аьлла. Юха а мелира ас. Юха а элира пайхамара: «Мала». Цо и мала, мела олу ас молуш, уже вуьзнера ша боху. Кхин и яха чу яха меттиг яцара шен. Цул тӀаьхьа пайхамарна дӀаэлира ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀна хастам бина, бисмиллахӀ аьлла, дӀамелира иза. Кхузахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна велар Абу ХӀурайратан дуьхьал къежар, иза Абу ХӀурайрат. Цунна хьал девзина. Цунна синтем беш, цунна паргӀато еш велавелира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежар кегий берашна а, церан самукъадоккхуш. Анаса боху: Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хаза гӀиллакх долуш вара иза хӀокху лаьтта букъа тӀехь массо а нахала. Цхьана дийнахь цхьана хӀумане, цхьа шен хьаште вахийтира со Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вон элира шега Пайхамар, вале цига вон аьлла. А ша ваха лууш вацара цига, но делахь Пайхамар вон аьлчи, цига ваха везира, а ша аравелира. Араваьлча бераш ловзуш царна тӀехуьлуш, цигахь сеца кхара. Цул тӀаьхьа хӀара цигахь сеца вахаза висна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьа а вена, ша хьалецира цо боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта вортан тӀера хьа а лаьцна. Элира цо, ша иштта юха хьаьжча, хьагуш верг Пайхамар вара, вела а къеш. Пайхамар элира: «يا أنيس، أذهبت حيث أمرتك؟» ХӀай Унайс, хьо ваханий ас хьайга гӀо аьлча, аьлла. Анаса элира: «ХӀинца воьду со, хӀай Делан элча», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, човха а ца вира иза. Хьо хӀун деш ву кхузахь, ас хьоьга гӀо ца аьллера, хӀара важа аьлла. Пайхамар вортан тӀера хьа а лаьцна, юха хьаьжча, просто вортан тӀе куьг дина хьоссуш. Пайхамар вела къеш карийра цунна. Хьо вахарий цига, Унайс, ас хьайга гӀо аьлча? Анаса элира: «ХӀинца воьдуш ву-кх ша», аьлла. Анаса боху: «والله لقد خدمته 9 سنين». Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх деш, 9 шарахь Ӏийна ша. «ما علمته قال لشيء صنعته لم فعلت كذا وكذا». Цкъа а пайхамар аьлла ма дац соьга, ас цхьа хӀума дича, и иштта-иштта хӀунда дина ахь аьлла. Я цхьа хӀума ас ца деш дитичи, иштта-иштта хӀунда ца дира ахь аьлла. Цкъа хьазза а аьлла ма дац соьга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамара вела къежал меттиг юьйцу вайна Сахьл ибн Хьанзалияс. Уьш пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьунайн гӀазоте арабевлира уьш. ТӀаккха дикка некъ бира цара, буьйса тӀеяллалц. Цул тӀаьхьа ламаз тӀехӀоьттира, ткъа со ламаз пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀахӀоьттира. Цхьа стаг, всадник ван а веана, цо элира: «ХӀай Делан элча, и нах болчера хьавогӀуш ву со, хӀорш гӀазоте бахана хилла, цигара хьавогӀуш ву со, тӀаккха иштта-иштта цхьана лома тӀе кхечира ша, цигахь Хьавазин олуш долу тайпа ша дерриш цигахь бара-кх уьш», аьлла. Ша мел берш цига хьагулбелла бара уьш. Цхьа а тӀаьхьа висина воцуш царах. Шайн эмкалш, шайн бежний, шайн уьстагӀий, ша дерриш цига хьагулдина хьабаьхкина бу-кх уьш аьлла. Пайхамар велавелира иза. Вела а къежа цо элира: «تلك غنيمة المسلمين غدا إن شاء الله». ТӀаккха иза цара хьа мел ялийна, шайн долу эскар, шайн долу дона гӀирс бахьаш хьа ма баьхкиний уьш тӀом бан. Ткъа пайхамар вела къежира. Цо элира: «Иза тӀаккха бусулбанийн трофей хир ю-кх, иншааллахӀ», аьлла. Ткъа пайхамар вела къажар кхузахь бахьана хӀун дара? Дала шен дина долчу диканах цунах самукъадаьлла. ХӀунда аьлча Дала царна иза оццул хьагулйина шайн дагахь мостагӀа кхарна дуьхьал ваьлла, амма Дала иза кхарна совгӀат дина, тӀаккха хӀонс йина хьалур йолуш ду иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежал меттиг юьйцу вайна Анас ибн Малика. Ша цхьана дийнахь пайхамар волчохь вара, или пайхамар тхойна юккъахь вара уьш маьждиг чохь. Иза цӀеххьаш цхьа наб озийча санна, наб кхийтира цунна. Цул тӀаьхьа шен корташца хьала а айбина, велавелира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оха элира цуьнга: «ХӀай Делан элча, мича хӀуманах воьлу хьо?» аьлла. Ткъа пайхамара элира, шена хӀинца сурат доссийна, шена Дала вахью доссийна, и сурат Кавсар дара иза, «إنا أعطيناك الكوثر» аьлла. Пайхамара элира: «Хаьий шуна Кавсар бохург хӀун ду?» аьлла. Оха элира: «АллахӀна а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх», аьлла. Пайхамара элира: «Иза татол ду, АллахӀ Дала суна делла. Шортта дика ду цу тӀехь. Шортта дика ду. Дала суна ялсаманехь делла долу татол ду иза», аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежа меттиг яра Ӏумаро юьйцу вайна. Ӏабдуллах бин Убай ибн Салул. Цунна пайхамар доӀа дира. ТӀаккха иза мелхо, то есть иза пайхамар кхайкхира цо ламаз де аьлла шен дена тӀехь. Ӏабдуллахьас шен дена тӀехь ламаз де аьлла. Пайхамар дӀахӀоьттира ламаз дан. цунна докъа ламаз дан. Ӏумарс бах ша хьалаиккхира, ас элира: «ХӀай Делан элча, أتصلي على ابن أبي؟ Ахьа ламаз до цу Ӏабдуллах бин Убай, то есть цу мунепикъан, мунепикъ коьрта хилла-кх иза. Дага ца догӀу цо, цхьана дийнахь иза элира цо, хӀара элира цо, дӀогахь и элира цо бохуша, цуьнгара мел даьлла долуш долу и мунепикъаллин хӀуманаш хьан дагардан волавелира иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела а къежна, элира цо: «أخر عني يا عمر», аьлла. «Ӏумар, тӀаьхьа сацавале», аьлла. Иштта генавала шех аьлла. Ша и дукха дийцира, хӀай Делан элча, иза а ма дира цо, хӀара а ма дира цо бохуш. Ткъа пайхамар элира: «إني خيرت فاخترت». Соьга Дала харжам белла, ас и харжина-кх тӀаккха. Дала хьайна лаахь царна 70-за де гечдар дехча а, ца дехча а, ша царна гечдийр ма дац аьлла. Иза ахь гечдар дехча а, ца дехча а аьлла, Дала суна харжам белла, тӀаккха ша харжина-кх цунна гечдар дехар. Ша 70-за царна гечдар дехча, кхин сов ваьлча цунна гечдийр дуй хиъча, ша гечдар доьхур ма дара, элира пайхамар. Ткъа пайхамар цунна тӀехь докъа ламаз дина, и дӀавоьдучу хенахь йоккха хан ца елира хӀара аят доссуш. Дала аят доссийра: «ولا تصل على أحد منهم مات أبدا», аьлла. Царах цхьа верш, цу мунепикъ нахах, царна цкъа а докъа ламаз ма де аьлла. Цкъа а царна ламаз ма де аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къежа волу меттиг юьйцу вайна Ӏукъбат ибн аль-Хьарис ву. Иза цо зуда ялийна хиллера Ӏукъбатс. ХӀокхо и зуда а ялийна, цхьа хан яьлча, цхьа зудчо яйина аьлла-кх, ша хьо а вакхийна, ахь ялийна йолу зуда а яккхийна шу ши ша даккхийна ду аьлла жима долуш. ТӀаккха иза йиши-ваши хуьлуш ду-кх ши молочный. ХӀокхо шена ца ахь ша вакхийна аьлла, вукхо аьлла иштта. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и волчу веана хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта, иштта боху цо, хӀара а боху цо аьлла, дӀадийцира. Пайхамар вела а къежа элира: «ТӀаккха дӀакъаста цунах», аьлла, хьайн зудчух дӀакъаста. «كيف وقد قيل دعها عنك», аьлла. То есть наха уже и ша вакхийна бохуш цо дуьйцуш хилча, и аьлла даьлла хилча, муха хьо цуьнца йита иза, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха кхузахь пайхамар цунна вела къежира, хӀунда цунна кхаьчна болу бала и цунна байбеш. ТӀаккха вай ма-аллара, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайна вела къажар сахьабаша, царна инзаре доккха хӀума хилла иза. О, дуьнен чохь мел долу хӀуманца а дустур доцуш оццула самукъадалар хуьлуш хилла царна пайхамар шайна дуьхьал вела къежча. Иштта Ӏусман ибн Ӏаффан юьйцу вайна пайхамар къежа волу меттиг, вела къежна волу меттиг. Пайхамар хи да элира. Хи хьа а деана, пайхамар ламаз эцна. Ламаз оьцучу хенахь бага хи а карзина, мара хи а карзина, кхуза шен юьхь йиллина, кхуза шен пхьарсаш а диллина куьйгашца, коьртах масхьа а дина, когаш а биллина. Цул тӀаьхьа вела къежира иза. ТӀаккха пайхамар элира: «Аша соьга ца хотту, со хӀунда воьлу?» аьлла. Цара: «ХӀай Делан элча, хьо хӀунда воьлу?» элира цара. Пайхамар элира: «إن العبد إذا دعا بوضوء فغسل وجهه». Стаг, масалан, ламаз эца хи хьа а кхайкхича адам, то есть кхузахь ламаз эца хи, хица ламаз эцча бохург шен юьхь йиллина. «حط الله عنه كل خطيئة أصابها بوجهه». Цо ламаз оьцучу, цо юьхь юьллучу хенахь, шен юьхьаца цо мел дина долуш долу къа дӀадер ду цунна. «فإذا غسل ذراعيه كان كذلك». Иштта цо ши пхьарс буьллучу хенахь, цу шина пхьарсаца дина долу къинош дӀадевр ду цунна. «وإن مسح برأسه كان كذلك». Коьртах масхьа дича, шен коьртаца дина цо къа дӀадер ду цунна. «وإن طهر قدميه، وإذا طهر قدميه», шен ши ког цо биллича, «كان كذلك», иштта шен шина когашца цо дина долу гӀалат, тӀаккха къа дӀадер ду цунна аьлла. Эцу Дала дина долчу умматах дика, эцу дозаллах, цунах кхаъ хилла вела къежира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар вела къежна йолу меттиг юьйцу вайна Анаса, цхьа стаг пайхамар волчу веара иза рузбан дийнахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хутӀба деш волуш Мединатехь, минбар тӀехь. Эцу стага элира: «Ай Делан элча, йокъалла хӀоьттина, АллахӀ Деле догӀа дехахьа вайна», аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалахьаьжира иза. Цхьа тхойна гуш марха а яцара цигахь боху. Пайхамар догӀа дийхира АллахӀ Деле. ТӀаккха цо догӀа дехначул тӀаьхьа цхьа марха кхоллаелира йоккха. Цул тӀаьхьа догӀа доссийра. ДогӀа доссийра цо. И догӀа доссийна, Мединатехь хила езаш долу некъаш хих хьаладуьзира. Цул тӀаьхьа и кӀира дӀаделира, шолгӀа кӀиранна и стаг ван а веана, цо элира: «ХӀай Делан элча», пайхамар хутба деш волуш, «хӀинца хи буха дахана-кх тхо», аьлла. «АллахӀ Деле доӀа де, и догӀа сацаде», аьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велакъежира цо аьлча. Пайхамар элира доӀа деш: «Аллахумма хьавалайна ва ла Ӏалайна», аьлла. Я шозза, я кхузза: «Я АллахӀ, тхойна гондахь даийтахь, тхойна тӀе ца доуьйтуш», аьлла. Цул тӀаьхьа и мархаш Мединатехь, Мединатан тӀехула хилла йолу аьрру агӀор, аьтту агӀор иштта дӀасаекъаелира иза. Гондахь иха доладелира догӀа. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу стеган хьолах тамаш беш велавелира иза. Цкъа догӀа доьхуш веанара, юха догӀа дукха деача, и сацадехьа аьлла веана иза. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту Ибн Хьаджарс боху, хутба дечу хенахь хатӀиб минбар тӀехь велакъежа мегаш хилар а, нехан хьолах тамаш беш. Иштта Анас ибн Малико дуьйцу пайхамар велакъежа волу меттиг. Умму Сулайм. Цунна цхьа бобер дара лелош. Анасин нана ю хӀара Умму Сулайм. И бобер пайхамарна гина хиллера. Пайхамар элира: «Хьайола», аьлла. Цо элира: «Йоккха хилла хьо-м, ла кабира синнук». Ша забарш вай хуьлу цхьацца забарш хӀора а. Маттахь шен цхьа оборот речи олу-кх вай лелош хуьлу. «Йоккха хилла хьо, хьайн церг йоккха ма хиларг», аьлла. И аьлча, и бобер Умму Сулайм йолчу йоьлхуш дӀаяхара иза. Цо элира: «ХӀун ду хьуна, хӀун хилла?» — элира Умму Сулаймо. Эцу йоӀа элира: «Пайхамар доӀа дина суна, сан церг йоккха ма хила», — аьлла. «ХӀинца сан церг цкъа а йоккха а хир яц-кх», — аьлла. ТӀаккха Умму Сулайм чӀогӀа сихъелла, кхераелла, шен химар тӀехь хьерчош дӀа араелира иза, пайхамар дуьхьал кхийтира цунна. Цо элира пайхамаре. Пайхамар элира цуьнга, иштта шена гича йогӀуш: «ХӀун ду хилларг, хӀай Умму Сулайм?» — аьлла. Цо элира: «ХӀай Делан элча, эцу сан боберана ас лелош долу цунна дуьхьал доӀа динера ахь», — аьлла. Пайхамар элира: «ХӀун дара иза, хӀай Умму Сулайм, хӀун доӀа ду иза?» — аьлла. Цо боху, ахь иштта доӀа дира шена, цунна и церг йоккха ма хуьлийла аьлла. Я хан ях ма лойла хьан аьлла. Иштта кхетта-кх иза. То есть хан ях ма лойла хьан, я церг йоккха ма хуьлийла хьан аьлла. Иштта кхетта-кх иза цунах. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Умму Сулайм, хьуна ца хаьа, ас Деле дехна бина бехкам буйла, хӀоттийна бехкам буйла. Муьлххачу адаман ас цхьа доӀа дича, со адам ма дай, оьгӀаз верг ша адам оьгӀаз ма дахара, реза а хуьлу ша адам оьгӀаз ма, тӀаккха реза ма хилар. Хьанна ас доӀа дехь сайн умматан, эцу доӀан и охьа а воцуш, ас Деле дехна, и доӀа ас цунна дина долуш долу, и цунна къинойх цӀанвар де ахь иза, хьайна герга вегар де ахь иза, къематдийнахь аьлла». Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀаз ваханчохь цхьанна доӀа дичи, масалан, и стагана и доӀа, пайхамар дина долу доӀа даха охьа а воцуш и стаг валахь, мелхо а пайхамар цунна и доӀа динехь а, и стаганна цхьа а хуьлуш зе дац цунах. Эцу стагана хуьлуш зе дац цунах. Мелхо а и стагана Дала къинойх цӀанвеш ву иза. ТӀаккха и стаг АллахӀана герга воьдуш ву иза. Цу стагана дикох ду иза даже, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цунна дуьхьал, цунна вон доӀа дичи даже. Дела, цунна цхьа а сагатта ца оьшу хьуна боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша цунна дина долу доӀа хьо ю хӀара аьлла. ТӀаккха хьо ма йоккха хилла, аьлла, то есть и йоӀ пайхамарна цул хьалха гина хилла иза, и жима йоӀ. ТӀаккха и цунах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гина хьо ю хӀара аьлла, вай ма йоккха хилла хӀара, хьо ю хӀара аьлла, тӀаккха цо цунна аьлла долуш долу иза: «لقد كبرت», ма йоккха хилла хьо, «لا كبر سنك», аьлла, то есть ма хуьлийла хьан, то есть хан ях ма лойла хьан аьлла маьӀна долу цунах, масалан. цаьрга йоккха ма хуьлийла хьан аьлча, иза маьӀна лоцу цунна, кхузахь лууш дерг ханех ма лойла хьан боху санна хуьлу-кх иза. Хьо ма йоккха хилла. ТӀаккха хьан хан или хьан зама ях ма яларг аьлла санна иштта. Иштта доӀанаш муьлххачу матнашкахь лелаш дешнаш ду уьш, цунна хьакъикъа, именно цунна прямой смысл лууш ца хуьлу и дешнаш олучу хенахь. ТӀаккха ай са Дала хьан олий, масалан, вайн маттахь леладо-кх, ай са Дала хьан олий, забар еш, кхидеш, цхьа хӀума долуш. То есть именно хьан са долийла аьлла, иза смысл включать еш олуш ца хуьлу иза. Уьш цхьа стагана цхьа дика лууш, я кхин хуьлуш, я иштта просто маттехула лелаш дош хуьлу иза. ТӀаккха иштта нанел вис хьо, масалан, я кхин цхьа а хӀинца и дешнаш массо а маттехь хуьлу иза лелаш. Уьш цунах лууш дерг прямой смысл яц иза. Даже иштта хилчи а бах пайхамар, алейхиссалату вассалам, ша-м доӀа ма дина Аллах Деле, ша иштта цхьа доӀа дича стаганна дуьхьал, и доӀин охӀла а воцуш, ша и цунна доӀа дехьа, Дала цунна иза къинойх цӀанвийр ву иза мелхо а. ТӀаккха Далла герга вахар а хир ду цунна аьлла. Цундела сагатдан веш хӀума дац. Иштта пайхамар велакъаж волу меттиг юьйцу вайн Саламат ибн Акваъ ву. ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам, Рабахь цани, кхин а пайхамар, алейхиссалам, гӀуллакх деш волу кӀант цани цхьаьна вахийтира ша бах. Цул тӀаьхьа дех и дийцар хьахдо цо, цу мушрик наха ша тӀаьхьаваьлла, царна тӀаьхьа идар, царна стрелаш деттар хӀара Саламат ву. ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна цара дӀалаьцна хир болуш болу эмкал и юха ша яккхар, и дех, и дийцар дуьйций бах цо. Цул тӀаьхьа хьавеара ша пайхамар волчу, алейхиссалату вассалам. Пайхамар волчу хьа а веана, тӀаккха иза хин йистехь хин Ӏаш вара иза. Пайхамарна гена бехира ша уьш дӀалаьхкина. Оцу стрела детташ цхьана стаго тӀаьхьаваьлла долу эскар эккхийна хилла цигахь. Цул тӀаьхьа пайхамар иштта Ӏаш волуша, эмкал хӀокху пайхамаре кӀелхьараяьккхина ша схьаялийра. Цунна тӀаьхьа мел йолуш йолу шен хӀуманаш царний. Ас элира: «ХӀай Делан элча, нах хьога бу, ша уьш лаьхкина бигна бу». ДӀабахана уьш. Ша тӀехь стрела деш, чӀогӀа лаьхкина бигна, хьагбелла хир бу уьш. ХӀинца хи мала лууш хир бу уьш. Цундела хи мала лууш цу хин гондахь гуллур бу уьш, шена ахь кхин цхьа 100 стаг вейча, ша царна тӀаьхьа гӀур вара. Царна тӀаьхьа а веана, царна каравеанарг царах вуьйш тӀом бийр бара ша. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, велавелира. Цуьнан кхелаш гучуяллалц, Саламат майраллах тамаш беш. «Я Салама, — элира цо, — أتراك كنت فاعلا؟ Баккъал иштта хӀума дийр дара ахь?» — аьлла. Ша элира: «Наъ, хӀаъ, хӀай Делан элча. Хьан сий дина волчу АллахӀора дийр дара-кх ша иза», — аьлла. Пайхамар элира: «يا ابن الأكوع، ملكت فأسجح», — аьлла. ХӀай Акваъ кӀант, ницкъ кхаьчча хьан, къинтӀера вала. То есть и хӀума дан ницкъ кхочур дара хьан, Ӏаддита аьлла. «إنهم الآن ليقرون في أرض غطفان». И нах хӀинца ГӀатафан олучу лаьтта дӀа а кхаьчча, цигахь царна хьошалла деш ду аьлла. Цундела пайхамар, алейхиссалату вассалам, эцу дийнахь, эцу гӀазотехь дакъа лаьцначарна юкъахь хьахийна, тхох уггар говраш тӀехь волчарах дика тӀом бинарг Абу Къатада вара, гӀаш тӀом бинчарах иза Саламат вара аьлла. Саламат ибн Акваъ. Иштта пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьастош хилла, майралла шайгара яьлла болу нах, цаьргара даьлла долу хӀуманца пайхамар хьастош хилла, уьш побуждать беш. Цундела пайхамар, алейхиссалату вассалам, хӀокху Саламатна хьаяьккхина йолчу хӀонсах шиъ дакъа делира кхунна. Говрахь волчу стагана луш долу дакъа а делира цунна, гӀаш некъ тӀом бина волчу стагана луш долу дакъа а, ши дакъа делира цунна. Цул тӀаьхьа пайхамар, алейхиссалату вассалам, эмкал царна шеца эмкал тӀе а хаийна, дӀавигира ша бах, Мединате юхадерзира шаьш. Иштта пайхамар велакъаж волу меттиг юьйцу вайна Абу Зарро. Абу Заррас бах: «اجتويت المدينة», тӀаккха Мединатехь цигахь Ӏар ца дийзира шена. ХӀунда аьлча цамгар дукха хилла цигахь. Цомгуш хилла аьлла, иштта маьӀна а до, цамгар даьржира Мединатехь аьлла. Кхузахь лууш дерг, كرهت المقام فيه, цигахь Ӏар ца дийзира шена, дукха цамгарш хуьлун дела. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омар дира соьга, эмкалш а, уьстагӀий а, уьш ларъяр хин уллехь. Ша цу хи долчу аддалехь ца дора ша, шен доьзал бара цигахь. Цу хин гена волуш ша, тӀекхача йиш йоцуш, гена ваьлла вара ша, ткъа шен хӀусамненан юкъаметтиг хилира шен. Наггахь иштта юкъаметтиг хилча, лийчар тӀедожара шен, тӀаккха хи а дацара уллехь, вахана лийча хи дацара. ТӀаккха шена дагадеара: Дела, хӀинца-м ша хӀаллакьхилла хьуна, аьлла. ТӀаккха хӀокхо хӀун дина, эмкал тӀе а хиъна, хьа а веана Пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Генна некъ беш хьа а веана, Пайхамар хиъна Ӏаш вара маьждиг ӀиндагӀ кӀелахь, шен асхьабашца. Ша эмкал тӀе хьа а веана, эмкал тӀера вахьа а воьссина, хӀай Делан элча, хӀаллакьхилла со, аьлла. Пайхамар элира: «ХӀун ду хьо хӀаллаквинарг?» аьлла. Иштта-иштта дӀадийцира ша, шен хӀусамненан юкъаметтиг хилла, лийчар тӀедоьжна шена. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, велавелира цо аьлча. Пайхамар хьакхайкхира, шен доьзалх цхьа адам хьа а кхайкхина, хи чохь долу пхьегӀанца. Юьзна а яцара иза. И хица хьаеана йолу пхьегӀа иштта цхьа гӀунахь егаш яра иза. Ша ваха а вахана, дӀалечкъира боху, эмкал тӀехьа а ваьлла. Пайхамар элира шега, омар дина: «ХӀара хи ду хьуна, хӀокху хица лийча», аьлла. ТӀаккха ша цхьана стаге, нахана юкъара цхьана стаге иштта дӀахьулве аьлла, дуьхьал хӀума лаца цунна аьлла. Цо дуьхьал хӀума лецира, иза хица ша лийчира. Цул тӀаьхьа пайхамар элира: «إن الصعيد الطيب طهور». Латта хи доцуш стаг виссича, масалан, латта иза цӀена ду хьуна. «ما لم تجد الماء», хи хьо карош вацахь, «ولو إلى عشر حجج», 10 шарахь, масалан, хьо хи ца карош хьийзча, и латта тема дан мегаш ду хьуна аьлла. «فإذا وجدت الماء فأمس بشرتك». Масалан, тема дича хьан ваьлла хьо лийчар тӀедоьжуш хи дацахь. Хи карайчи, хьайн чӀорах хи хьакхадалийта, то есть лийча бохург ду иза. Иштта пайхамар къежа волу меттиг, вела къежа волу меттиг юьйцу вайн Анасо, Умму Сулайм Хьунайн гӀазотехь шаьлта а даьккхина, шен шаьлта а кечдина Ӏаш яра иза. Абу ТӀалхьатана гира иза, цо элира: «ХӀай Делан элча, Умму Сулайм ю цхьаьна и шаьлта а долуш шеца», аьлла. Пайхамар элира: «ХӀара хӀун шаьлта ду?» аьлла. Умму Сулаймо элира: «ХӀай Делан элча, хӀара ша шена лаьцна ду, цхьа мушрик стаг шена герга вагӀахь, ша и гай хьайоьллур ду цунна тоьхна», аьлла. Цо аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира. Иштта цо элира: «ХӀай Делан элча, اقتل من بعدنا», аьлла. «ХӀай Делан элча, اقتل من سوانا», бохург ду. Тхо боцуш байахь ша берш, من الطلقاء, ахь хьалха битина болу, то есть Макка ахь хьалха битина болу, ца бойуш бисина болу нах, ахь маьрша баьхна болу нах байахь уьш, انهزموا بك, то есть уьш ша хьуна гӀо а ца деш, хьо тесина ма витина цара аьлла. Пайхамар элира: «ХӀай Умму Сулайм, إن الله قد كفى وأحسن». АллахӀ Дала кхачам бина вайна. АллахӀ Дала дика дина вайна. Цул тӀаьхьа Умму Сулайм цунна майраллех тамаш беш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежа долчу хӀуманах дара Ӏабдуррахьман ибн Аби Ӏамра ал-Ансарис дуьйцу. Цхьа дас дийцира соьга, тхо пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана гӀазотехь дара. Наха и чӀогӀа мацалла кхечира цаьрга. Ткъа наха пурба даьккхира Делан элчанга, шайн эмкалш яйа пурба ло аьлла. ТӀаккха цо и пацарна пурба делира. Ӏумар ван а веана, пайхамар волчу цо элира: «ХӀай Делан элча, ахь царна пурба дала герга ма дара», аьлла. Церан цхьайолу эмкалшна урс хьакха. «ХӀай Делан элча, ахь царна и пурба лохь, цара уьш яйа а яйахь, кхана мостагӀчунна тхо дуьхьал кхетчи, меца а долуш хир ду, тахана йиъна дӀаяьлча шайга, тӀаккха гӀаш а хир ду, тӀехьа а хӀума а йоцуш. ХӀай Делан элча, делахь ахь омар дича, буха йиссина йолу нехан хӀуманаш хьа а гулйина ша йолу яа хӀума, ахь доӀа дича, АллахӀ Деле эц яа хӀуманах беркат де аьлла. Хьан беркатца, ахь дина долу доӀан беркатца, вай я кхана вай кхочуш долчу Ӏалашоне дӀакхочур дара-кх аьлла. Пайхамара йолу хӀуманаш хьагулъелира, наха шайн йисина, масалан, бепиг дерг, кху финик дерг, шайгахь ерг-ерг хӀораммо жим-жим хӀуманаш хьагулйира цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш хьагулъеллачул тӀаьхьа доӀа дира АллахӀ Деле, цунах беркат йоьхуш. Цул тӀаьхьа пайхамар доӀа динчул тӀаьхьа нах хьа а баьхкина, яа хӀума юура цара. ХӀума а юура, шайн пхьегӀаш цу яа хӀуманах хьала а юзий, дӀа а боьлхура уьш. Иштта каждыйниг хьа а вогӀуш, шайн пхьегӀаш хьала а юзуш, дӀабоьлхура уьш. Цхьа пхьегӀа эскар юккъехь йитина яцара, йисина яцара, яа хӀуманах хьалаюьзний бен. Яа хӀуманах хьала а юзий дӀаяхьира, и дӀаяьхьнарг санна кхин а буха йисина яа хӀума а яра. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежира тӀаккха, цунна кхелаш гучуяьллалц. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أني رسول الله», элира цо. Ас тоьшалла до-кх АллахӀ воцург Ӏибадат дахь луш цхьа а АллахӀ, цхьа а Дела ца хилар а, ас тоьшалла до-кх со АллахӀан элча хиларца. И дешнаш олуш волу стаг, муъмин стаг, АллахӀ Далла дуьхьал кхетар ма вац и къематдийнахь, Дала жоьжахатин цӀарах кӀелхьарваьккхиний бен. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежа волу меттиг юьйцу вайна Джабирс. Джабиру бах, сан да кхелхира, цунна дӀадала дезаш декхар дара. Ас элира цуьнан декхархошка, иштта-иштта шена финикашах цунна догӀуш дерг хьаэцахьара аша аьлла. Цара хӀан-хӀа элира, шайна иза кхачам болуш ца хета аьлла. Финикаш тоьар яц, тхан декхар хьадала, элира цара. ТӀаккха тоьар а яцара, кхунна финикаш кӀезиг яра. Акхо юха шайн финикаш. Иштта-иштта кхунна дӀадала декхар ца хилча, пайхамар волчу хьа а веана, элира цо, Делан элча, иштта-иштта финикаш яра, шен делахь и декхар дӀадалур долуш яц шен, шен декхархой реза а ца хуьлу аьлла. Пайхамар элира, ахь и финикаш хьагулйича, и финикаш чу йохкуш йолу хӀуманна чу а эхкичи, Делан элчанга хаам бе аьлла, то есть шега хаам бе аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Абу Бакар, Ӏумар хьавеара, эцу мирбад, и финикаш чу йохкуш йолу хӀума, цу чу уьш хьа а гулъеллийтина, пайхамар доӀа дира, беркат доьхуш цунах. Цул тӀаьхьа элира пайхамар, хьакхайкха хьайн декхархой, дӀало царна аьлла. Сан ден декхар, сан да декхар дала дезаш волу цхьа а ма ца витира ас хьакхайкхина. Хьакхайкхиний бен, массарна а царна и декхар дӀа а делира ша бах. Ша дӀаделлачул тӀаьхьа декхарра кхин а 13 вускъ, кхин а сов йиса йисира шен бах. Тайп-тайпана кхин а сов йиса йисира ша. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьркӀажа ламазехь дуьхьал кхийтира ша, иштта-иштта дӀахьахийра ша пайхамарна. ХӀай Делан элча, ша массеран декхар дӀа а делла, цу дӀаделлачул тӀаьхьа кхин а йиса йисира шен ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежира тӀаккха. Цо элира, вали Абу Бакар, Ӏумар волчу дӀа а вай, цаьршинга а дийца иза аьлла. И шиъ волчу дӀа а ван хӀокхо дӀадийцира, цаьршимма элира, тхайна хаьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума дича иза иштта хир дуйла. Пайхамар цунна доӀа дехча, беркат дехча, Дала цунна и жоп лур дуйла, тхайна хаьара иза. Иштта пайхамар къежа волу меттиг юьйцу, вела къежа волу меттиг юьйцу Джабиро. Цхьа стаг веара пайхамар волчу. Цо элира, хӀай Делан элча, суна гӀенах гина сайн корта боккхуш санна аьлла. Пайхамар вела къежира. Вела а вира, пайхамар элира: «إذا لعب الشيطان بأحدكم في منامه فلا يحدث به الناس». ШайтӀа гӀенах шуьца левзичи, и дийца ма дийца, нахе дуьйцуш ма лела аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къажар кхузахь бахьана хӀун дара? Эцу стага хӀоттийна долу суртах, вай шен корта баьккхина вогӀуш цо и дийцар. Цул тӀаьхьа ма дийца элира пайхамар, цхьа а тидар доцуш, цхьа а гӀан доцуш, цхьа шайтӀано вайна гойтуш долу гӀенаш уьш ма дийца аьлла. Иштта пайхамар вела къежа волу меттиг юьйцу вайна Ӏаишат. Сахьл бин Сухьайл, пайхамар волчу яра иза. Цо элира, хӀай Делан элча, Абу Хьузайфа, иза уже воккха хилла иза, тӀаккха, то есть Салим, не Абу Хьузайфа, а Салим, хӀокхара лелош хилла-кх иза. Жима кӀант хилла иза, кхара усыновить вина, цул тӀаьхьа уже воккха хуьлуш хилла Салим. И Салим чу веача, Абу Хьузайфа реза воцуш го шена юьхь тӀехь. ХӀун дийр дара те аша аьлла. Пайхамар аьлла: «أرضعيه, вакаве иза», аьлла. Сахьлата элира: «كيف أرضعه وهو رجل كبير؟» Ша муха вакхо иза, воккха стаг ма ву иза, иза воккха ма хилла иза. Пайхамар элира: «قد علمت أنه رجل كبير». Суна хаьа и воккха стаг вуй. Цундела вакхаве иза. И вакхийча хьо цунна нана хир ю аьлла. ТӀаккха кхузахь пайхамар вела къажар хӀун дара, и зудчун хилла болу тамаш цунна и дӀабоккхуш. ТӀаккха хӀара къаьстина, хӀара хьукма, и Салим вай ма-аллара, усыновить вина хилла ву Абу Хьузайфат ву. Иза Дала аят доссадалле хьалха, и усыновление мегаш яц, хьарам далле хьалха. Цул тӀаьхьа и вакхаве аьлла уже, воккха хилла волавелча, вакхаве иза аьлла, хьо цунна молочный нана хир йолуш, тӀаккха муьлххачу хенахь чу ван йиш йолуш хир ву иза аьлла. Иза къаьстина Абу Хьузайфа, то есть и къаьстина Салимца ду иза. То есть иза кхечарна мегаш а доцуш, цуьнца хас ду иза, хӀара хьукм аьлла Ӏелимнаха. Цхьаболчара уже цул тӀаьхьа отменить дина аьлла. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вела къежа меттиг яра. Мисвар ибн Махрама Марван ибн Хьакам цаьршимма элира: Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Хьудайбият шарахь аравелира, иза хьаж дан лууш, тӀом бан лууш вацара аьлла, юха деха хьадис хьахийра цара. ТӀаккха цигахь уже барт бар дуьйцуш юккъахь, эцу дакъана тӀекхаьчна боху цо, Къурайш тайпано Ӏурват ибн МасӀуд ас-Сакъафи ваийтира шайн агӀор. Пайхамар волчу тӀе а веана, ваьхьира иза цуьнан мажлисе. Цо элира: «ХӀай Мухьаммад, جمعت أوباش الناس ثم جئت بهم لبيضتك لتفضها». ХӀай Мухьаммад, нах маьӀ-маьӀӀера хьа а гулбина, веана хьо, хьайн хӀоъ дохадан, то есть хьайн мохк бохабан веана хьо аьлла. Баккъала а Къурайш, уьш арабевлла хьуна, тӀаккха шайн эмкалшца а, яккхош йолу, я кханза йолу эмкалшца арабевлла хьуна уьш. Шайн цӀокан хӀуманаш тӀеоьхна хьуна цара. Цара АллахӀаца чӀагӀо йо хьуна, хьо и Макка хьа а йоккхуш нуьцкъалха чу вогӀур вац аьлла. ХӀорш хьуна гергахь берш, бевдда дӀагӀур болуш бу хьуна аьлла. Абу Бакарс, пайхамар тӀехьа вара иза, хиъна Ӏаш. Цо элира: «امصص بظر اللات، أنحن ننكشف عنه», аьлла. ЧӀогӀа элира цо. Вале Лат олуш церан цхьа идол хилла, цу керстанаха Ӏибадат деш. Вале цунна бехке меттах вакха аьлла цо. Оха вуьтур ву пайхамар Ӏадда аьлла. Иштта меттехь оьгӀазвахча, боьха дош багардалар иза простительно ду. Оха вуьтур вара пайхамар Ӏадда, Ӏалайхиссалату вассалам. Мила ву и къамел деш верг, элира. ХӀай Дела, хӀай Мухьаммад, и мила ву и къамел деш верг, элира Ӏурвато. Пайхамар элира: «هذا ابن أبي قحافة», Абу Къухьафай кӀант ву-кх иза аьлла. ТӀаккха элира Ӏурвато: «والله لولا يد كانت لك عندي لكافأتك بها، ولكن هذه بها». ВаллахӀи, ахь суна цхьа дика дина ца хиллехьара, ас хьуна ахь аьлларг дуьхьал эр ма дара. Делахь ахь дина долчу дикан дуьхьа Ӏад Ӏийр ву ша, хӀара цунах ду хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа къамел дечу хенахь пайхамар маж хьалоцура цо, Ӏурвато. Ӏарбойн Ӏадат ду къамел дечу хенахь маж хьалацар. Иштта ша къамел деш волчу собеседнике маж тӀе куьг хӀоттар. Цо и куьг хьа мел доуьйту МугӀират ибн ШуӀбо, пайхамар уллехь лаьтташ вара иза, тӀедоьгӀна гӀагӀ долуш, кальчуга а йолуш. Цо тухий куьг дӀадоккхура цо, шаьлта мукх тухий куьг дӀадоккхура цо. Каждый раз и цо куьг хьа мел доуьйту. Цо и дичи цецваьлла, Ӏурвато элира: «ما أفظك وأغلظك». Декъаза ма вала хьо, ма шога, ма оьгӀазе стаг ву хьо, мила ву хьо аьлла. Пайхамар вела къежира. Цо элира: «ХӀара мила ву, хӀай Мухьаммад?» аьлла. Пайхамар аьлла: «هذا ابن أخيك المغيرة بن شعبة». ХӀара хьан вешин кӀант ву-кх аьлла. МугӀира ву-кх хӀара аьлла. ХӀокхунна вешин кӀант хилла иза. «قال: اغدر», элира цо, хӀай кӀилло аьлла. ХӀай ямартхо. «هل غسلت سوءتك إلا بالأمس؟» То есть хьайгара даьлла долуш долу гӀалат селхане бен, я хьайгара дӀадаьккхина вуй хьо аьлла. Цо и мел до а, куьг хьа мел доуьйту а, МугӀирата тухий дӀадоккхуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть пайхамарна цо хьадоуьйтуш долу куьг тухий дӀадоккхуш хилла цо иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вен къежа волу меттиг йоьцу вайна Ибн Ӏаббас. Пайхамар рукн йолчохь хиъна Ӏаш вара боху. Шен бӀаьрса стигала хьала хьажийра пайхамар, цул тӀаьхьа вела къежира иза. Цо элира: «لعن الله اليهود», аьлла, кхузза Аллахье неӀалт хуьлийла жуьгташна. «إن الله حرم عليهم الشحوم فباعوها وأكلوا أثمانها». Дала царна хьарам динера бохк, масалан, дохк, масалан, думеш. Уьш доьхкира цара. Церан мехий, церан доьхкина хьаэцна долу даьхний диира цара. «وإن الله إذا حرم على قوم أكل شيء حرم عليهم ثمنه». Аллахь Дала цхьа хӀума йохка хьарам дичи, цхьа хӀума хьарам дичи, йохкар а хьарам до. Ткъа кхара шайн Дала хьарам дичи, лала а бен цунах даьтта а де дӀадухкуш хилла иза. Церан хӀилланах вийлина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах къежна иза. Иштта пайхамар вела къежа волу меттиг вуьйцу вайна Ӏаишат. Ша пайхамарца цхьана некъах араелира, шаьш арадевлла долуш, ша цу хенахь ястина яцара ша. Пайхамар элира нахе, шу дӀадуьле, шу хьалхе дӀагӀо аьлла, ша шен тӀаьхьа сецира. Цул тӀаьхьа элира цуьнга пайхамар: «Хьайола, додуш къовсало вай шиъ», аьлла. Ша шен делира, ша цул а хьалха елира. Цул тӀаьхьа пайхамар хӀумма а ца хуьлуш Ӏаддайира. Юха иштта некъахь нисделчи, ша мелла а таеллера боху Ӏаишата. «Доду вай шиъ», элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дедчи пайхамар хьалхавелира цул а. Пайхамар элира: «ХӀара хьалха хиллачунна дуьхьал ду хьуна», аьлла. Эццахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежира. Иштта Умму РафиӀо дуьйцу пайхамар вела къежа волу меттиг, то есть Ӏаишата дуьйцура хьадис Умму РафиӀо аьлла долчу дешах. Салма еара боху цо пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я Абу РафиӀ хӀусамнана яра пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. Пурба доккхуша, Абу РафиӀ иштта шеца дика вац, шена тоьхна цо аьлла, арз деш яра иза. Ткъа пайхамар элира Абу РафиӀе: «ХӀун ду хилларг хӀай, Абу РафиӀ?» аьлла. Цо элира хӀокху шен хӀусамнанашца шена зе доккху аьлла. Пайхамар элира: «بم آذيته يا سلمى؟» Салма, хӀунда до ахь кхунна зе, муха дира ахь кхунна зе аьлла. Цо элира: «ХӀай Делан элча, ша-м ца дина цунна цхьа а зе. И ламаз деш вара, ламаз деш волуш Абу РафиӀе ламаз карара делира. Ша цуьнга элира: „ХӀай Абу РафиӀ, пайхамар омар дина нахе ламаз деш болчу церан, масалан, хӀаваъ дегӀах арадаьлчи, ламаз эца аьлла, омар дина пайхамар бусулба нахе“». Абу РафиӀе дӀакхаьчча хиллачух тера дац кхин хьадис. ТӀаккха ша и аьлчи хьала а гӀиттина, فضربني, шена туьйхира цо боху. Ткъа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велавелира тӀаккха. Цо элира: «يا أبا رافع، إنها لم تأمرك إلا بخير». ХӀай Абу РафиӀ, хьоьга цо дика хӀуманций бен омар ма ца дина, диканиг де аьллий бен омар ма ца дина хьуна цо. Иштта пайхамар дуьйцу, иштта пайхамар вела къежа меттиг юьйцу Джабирс. Джабирс боху, мухӀажирш хӀорда тӀехьа бахана болу, уьш хьабаьхкинчу хенахь пайхамарна тӀе. Цара элира, пайхамар элира цаьрга: «Ца дуьйцу аша тхуна шайна гина долу Хьабашатехь гина долу тамашийна хӀуманаш?» аьлла. ТӀаккха кегийрхоша элира: «ХӀай Делан элча, тхо хевшина Ӏаш долчу цхьана дийнахь, цхьа йоккха стаг, церан манахаш балахь, церан хьалха церан цхьана зуда, йоккха стаг йоьдуш яра шен коьрта тӀехь хи долуш». ХӀинца а леладо-кх цара, Африкехь цу агӀор. Цу хенахь а хилла-кх церан коьрта тӀе дуьллий, масалан, ведарш чохь, кхечахь хи хьуш. Иштта и тӀехьоьгучу хенахь цхьа жима къонах хилла. Цо хӀун дира эцу стага, эцу кӀанта? Цуьнан белшаш тӀе теттина дӀа охьатуьйхира-кх цо иза. ХӀокхуьнан коьрта тӀера хӀума охьа а юуш, йоккха стаг. Иза хьала а гӀеттина, эцу кӀанте дӀа а хьаьжна, элира цо: «سوف تعلم يا غدر», аьлла. «Хьуна хуур ду хьуна, хӀай ямартхо. Кхана хьуна хуур ду хьуна». إذا وضع الله الكرسي, АллахӀ Дала шен курсе вахьа а диллина, وجمع الأولين والآخرين, хьалхарнаш, тӀаьххьарнаш шабарш хьагулла а бина, وتكلمت الأيدي والأرجل بما كانوا يكسبون, къамелаш дечу дийнахь когаша а, куьйгаша а адамо дина мел дерг дуьйцуш. وسوف تعلم كيف أمري وأمرك عنده غدا. ТӀаккха хьуна хуур ду хьуна, сан а, хьан а хьал муха хир ду цу АллахӀан гергахь кхана. И дийцар шега дийцича, пайхамар элира: صدقت، صدقت, бакълийна-кх иза, бакълийна-кх иза. كيف يقدس الله أمة لا يؤخذ لضعيفهم من شديدهم. Муха Дала цӀандийр ду и уммат, шайн гӀийлачунна тӀехӀуттуш, шайн чӀогӀачуьнга чӀир оьцуш боцуш болу. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежа меттиг яра, иза Ибн Ӏумарс юьйцу вайна. Пайхамар тӀехвелира аӀрабийн. Уьш ша гӀазоте баха лууш болуш. АӀрабичо шен четар дӀа а айдина, элира: «Муьлш бу кхузахь берш?» аьлла. Цуьнга элира: «Элча а ву, цуьнан асхьабаш бу гӀазоте баха лууш», аьлла. Цу аӀрабичо элира: «Дуьненан хӀуманах хӀумма а кхочур долуш дуй цаьрга?» аьлла. Пайхамар цуьнга элира: «ХӀаъ, ду», аьлла. «ХӀонсаш хир ю, цул тӀаьхьа бусалба нахана дӀа а йоькъур ю иза», аьлла. ТӀаккха шен эмкална тӀе а вахана, цу тӀе дуьрста тӀе а тиллина, дӀавахара иза цаьрца. Пайхамарна улле йоьдура цуьнан эмкал сих-сиха. Цуьнан асхьабаша дӀалоллара иза, цунна мелла а гена воккхура. Пайхамар элира: «دعوا لي النجدي», Ӏадвуьту и нажди. «والذي نفسي بيده إنه لمن ملوك الجنة». Иза, валлахӀи, баккъала а са карахь долчу АллахӀара дуй ма бу ша, иза ялсаманин паччахьех цхьаъ ма ву иза, аьлла. МостагӀчунна дуьхьал кхеттачу хенахь тӀом беш цигахь шахӀид хилла дӀакхелхира иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьокъехь элира иштта-иштта а дӀакхелхина иза, аьлла. Пайхамар цунна корта тӀе хӀоьттира иза. Кхаъ хилла а волуш, самукъадаьлла а волуш, воьлуш волуш. Цул тӀаьхьа дӀахьаьвзира пайхамар цунах. Асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, цунах кхаъ хилла, самукъадаьлла воьлуш вара хьо, цул тӀаьхьа дӀа ма хьаьвзира хьо цунах», аьлла. Пайхамар элира: «أما ما رأيت من استبشاري أو قال سروري، فلما رأيت من كرامة روحه على الله تعالى». Шен кхаъ хилар, цунах самукъадалар иза, цу аӀраби, цуьнан са АллахӀан гергахь цуьнан дика хилар лераме хиларна велавелира ша. وأما إعراضي عنه, амма ша цунах дӀахьаьвзар, فإن زوجته من الحور العين الآن عند رأسه. Хьурул-Ӏийнах йолу цуьнан хӀусамнана цуьнан коьрта тӀе хӀоьттина ю хӀинца. Цундела дӀахьаьвзира ша, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ибн Ӏаббаса дуьйцу вайн пайхамара вела къежа волу меттиг а, иза пайхамар хьаж дан луучу хенахь. Цуьнга цхьана ансари, цуьнан хӀусамнанас элира, пайхамарца хьажцӀа ша йигахь аьлла. ХӀокхо элира, шен хьо хьажцӀа йига хӀума-м дац аьлла. ТӀаккха догӀу цхьа эмкал ма яра, хьан цу тӀе хаа йигахь ша аьлла. Иза ша Делан новкъахь вакъф йина ю иза, элира ша. ТӀаккха хьайн догахь цхьа кхин эмкал ма яра, хьан цу тӀехь дигахь ша, йигахь ша, элира. Иза со, хьан кӀант, тхойшиъ хийца а луш гӀур волуш ву цу тӀехь аьлла. ТӀаккха хьайн стоьмаш дӀадохкахь, элира. ХӀан-хӀа, иза шен кхача бу, хьан а са а кхача бу, иза дӀадоьхкича хӀун дан яло аьлла. Цул тӀаьхьа пайхамар хьакхечира. ТӀаккха пайхамар хьакхаьччи, хӀара шен хӀусамда вахийтира цо хоттуш пайхамаре. Цуьнга салам-маршалла дӀало ахь, хаттахь цуьнга, хьоьца хьаж дарца нислуш дерг хӀун ду аьлла. Цул тӀаьхьа цуьнан хӀусамда ван а веана, цо шадерриг шайна юкъахь лелларг, дийцинарг дӀадийцина пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. И пайхамаре цо хьадича, пайхамар велавелира. Вела къежира иза эцу зудчун чӀогӀа хьаж дан лаарна, цунна и чӀогӀа сутара хиларна и хьаж дарна тӀехь, дика хӀуманна тӀехь. Пайхамар элира, ахьа а дӀало цуьнга салам-маршалла, ахь цуьнга хаийта, шеца хьаж дарца йолехь нислуш долу хӀума عمرة في رمضان, мархий баттахь Ӏумрат дар ду иза аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежа йолу меттиг яра Ӏабдуллах бин МугӀаффалс боху. Ша Хайбар гӀазотехь цхьа йоккха пхьегӀа карийра шена боху, чохь шорта даьтта а долуш. Иза хьа а лаьцна цхьанна дӀалуш яцара боху, шеца яра шен иза. Ас элира: «لا أعطي اليوم أحدا من هذا شيئا». Тахана хӀокхунах цхьанна а хӀума лур яц хьуна ас аьлла. Ша иштта юха хьаьжча лаьтташ пайхамар вара бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, متبسما, велавелла олуш. فاستحييت منه. Юха ша и хьахьаьжча пайхамар гина чӀогӀа яхь хийтира шена бах. То есть ша и аьлла долчу хӀуманах. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела кхаьчна меттиг юьйцу вайна Анаса, Абу Бакр нахана хьалхаваьлла ламаз деш волчу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхалхар герга вахана волчу лазаркахь волуш, оршот дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ара хьаьжира иза, нах магӀарш дина а болуш, шен хӀусам чуьра ара хьаьжира иза. Тхойна тӀехьаьжира иза Абу Бакр лаьтташ волуш. Иштта хьала а гӀеттина тхойна тӀаьхьа хьаьжира иза. Цуьнан Къуръан патар санна къегина яра цуьнан юьхь. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира иза. ТӀаккха нахана и пайхамар вела кхаьчна шайца хьагӀаьттича, тавелла моьттуш дукхахберш Ӏехабелла а хилла цунах. Пайхамар вела кхаьчира цигахь самукъадаьлла, нах хьагулбелла, цхьана имаман тӀаьхьа а хӀиттина, ламаз дӀа а хӀоттош, цхьа барт болуш, цхьа дегнаш а долуш, и шена гича шен асхьабаш иштта хазачу суьртехь, суьртехь гича, эццахь вела кхаьчира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавеллачу хӀуманах дара иза цхьа стаг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вогӀий велавора иза сих-сиха. Цхьацца хӀуманаш лелош, цхьацца хӀума деш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, самукъадоккхура цо. Ӏабдуллах бохуш яра цу сахьабичун цӀе, Хьимар олура цунах наха, вир олура цунах. Пайхамар велавора-кх цо. Цхьацца хӀума олуш я цхьацца хӀума деш. Цхьана дийнахь и хьа а валийна, къаркъа мел, цунна гӀаж тоьхначу хенахь, наха элира цуьнга: «АллахӀан неӀалт хуьлийла хьуна, ма дукха хьавало хӀара накъост ву», — аьлла. Пайхамар элира: «لا تلعنوه», ма баха цунна неӀалташ. «فوالله ما علمت إنه يحب الله ورسوله». Валлахи, шена и хууш, шена и вевзаш ма вац, АллахӀ, цуьнан элча везаш бай. АллахӀ, цуьнан элча дукха везаш ву иза аьлла. ТӀаккха пайхамар цо велош хир долчу хӀуманах хӀун дара, цо лелош хир долу цхьадолу хӀуманаш, я цхьа хӀума олуш хилла цо, я цхьа хӀума деш хилла цо пайхамар самукъадоккхуш долу. Абу ЯӀлас дуьйцу, пайхамарна цхьацца хӀума совгӀатана хьаяхьара цо. Я цхьа даьттан дакъа хуьлийла иза, я цхьацца йина йолу яа хӀума хуьлийла иза, мазах, цхьана хӀуманах моззах, масалан. Цхьаьнгара хьа а оьций, иштта декхар лохьа шена олий, хьа а йоккхий, пайхамарна тӀе хьавогӀура иза. ХӀа, пайхамарна совгӀатана хьалоцу цо иза. Цул тӀаьхьа вай шайн декхар хьадеха веача, пайхамаре олура цуьнга: «يا رسول الله، أعط هذا ثمن متاعي», хӀай Делан элча, хӀокхунна шен хӀуманан мах дӀалохьа олий. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, совгӀатана хьа а йохьий, вай шегара ахча деха хьавеача, хӀай Делан элча, цуьнан хӀуманан ахча дӀалохьа олуш хилла хӀокхо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велаваларал кхин сов хӀума ца дора цо, вела а лой, дӀало цунна олий, ахча дӀалой, дӀавохуьйтура. Цуьнгара декхар а йоккхий, яа хӀума хьа а яхьаш, пайхамарна хьан совгӀатана ло хьуна олий, хьаяхьаш хилла кхо совгӀатана лой. А важа ахча хьадеха веача, пайхамаре олуш хилла, хӀай Делан элча, эцун хӀуманах ахча дӀалохьа кхунна олий. Пайхамарна тӀаьхьажош хилла цо иза. Эцунах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лелош долчу хӀуманах самукъадолуш, вуьйлуш хилла. Цкъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.